An·chingba namarangko Isolni pangnan an·chingna namkamako am·na sika. Indiba an·ching Isolni kattao nika, bilsi 70-naba an·ching ready ong·na nanggen. Uiamo uni gimin hai ia bilsi 70 maikai Isolara Israel jatko tariaha. Aro uni ja·manosa jakgitelaniko donsoachim ine nina. An·ching pangnan Isolni patianirangko man·a, Isolni an·sengataniko man·a, shortcut-ko am·ade am·ronga manderangde. Mijao anga election-an dingtang dingtang biaprangona re·emingna campaign ka·engachim, manderangna aganengachim. Aro apsanko YouTube-oba upload ka·aha. Upload ka·a, unon anga angni agananirango anga janapaba janapa, chong·motan grao grao maina chadamberang minister-rangko, MLA candidate-rangko ja·rikenga. Bang·batan an·tangtangni benefit-na ja·rika, ine mina anga aganengachim. Unon YouTube-o mande saksa comments on·ataha, seataha. Na·ara an·tang man·e cha·a. Man·e cha·ani gimin nangja, chinggita dakgipa kangalrangsa ja·rikengaba. Da·o skatang agana, ine seataha angko. Chong·motan shortcut-ko am·enga ro biara. Anga aganpilnade sikachim bina. Indiba kaji ong·aigen, ine minjrip dongaiaha. Angaba kangal, mija anga chadamberangna aganengachim. Angaba songa damni, ai baba kam dongja. Aiara class 4, babara class 6. Nokrang chi bongbang bongbang sela. Angni adatangni somai mitingrangode, mai dakana, inoba selana, inoba selana, inoba selana wachiode. Uni gimin bi·sarangko amo dol·e donpilana, ai babara. Merongrang chu·ongja, cha·ani chu·ongjana. Uni gimin ta·bolchiko mi baksa ritchapana. Ta·bolchu jak cha·aiming okkakal ine mina. Bi·sarangara miko saroke cha·ana ta·bolchuniko. Ta·bolchuko cha·na sikjai. Indakgipaonisa angaba joton ka·stape, duk ong·stape, porae, ia gadangona da·oba sokani sokachim. Indiba ua mandede angko na·ara man·e cha·aimina, uija natenga. Shortcut-ko am·emina. Isolni patianirangko man·na, Isolna dangdikna, Isolna kam ka·na, namarangko experience ong·na, shortcut-de dongja. Bilsi 70 tariako man·jok Israelrangba, Jihudirangba. Uamangba man·nade sika. Tol·gipa katchinikgiparangba ong·ade ong·katpila. Indake ong·jawa. Mikkang jaon an·ching jakgitel ong·aignok. Mikkang antion ong·aignok ine mina. Unasa Jeremiara aganatahachim. Da·ode maikana an·chingba bilsi 70 Isolni plan-o napna gita ready ong·na nanggen. Aro angade ikon mol·molna sika. Bilsi 70 ine aganengon anga bilsi manchako aganenga ong·ja. Indiba ia bilsi mitingo Isolara Jihudirangko maikai train ka·achim, tariachim, uan dakgipa tarianiko man·na nanggen. Bilsi 70 bebeko chanchia ong·ode, haida bilsi 70-an janggi tangama tangjama. An·chingni director-ona agre. Angade sketch sketch dakanigimin haida mandean dakgipa type ong·animin seng·gnang siaigenkon. Kal·akenga sane, bebeko aganenga ong·ja. Darangba darangko uisoja. Isolni jakosa. Bilsi 70 ingipa angni miksongenggipade Isol Jihudirangko ua somai mitingo mai maina tariaha uko an·ching nina. Jean an·chingni janggi tanganioba nangchongmotachim. Number 1, mite olakkianirangko watmo. Da·ode ia Israelrangara, Jihudirangara Isolko, tanggipa Isolko watemingna miteko olakkiana. Uni giminsa skina gita, jedakode uamang mite olakkianirangko wate, Isolona an·pilgen, una bilsi 70-ko plan ka·aha Isolara. Exile-ara uamangko rim·gittanganira, mite dakanirangko olakkianina sasti ba skina gita ong·achim. Uamangni mite dakanirangko olakkianirangni gimin Jeremia odhai 10-o nikska. Da·ode an·chingni context-o niata ong·ode, da·sipring Bible study ra·gipaba aganengachim. Haida mijalo mini salrangoba aganaha. Idolatry-ni gimin. Mite olakkibo inode olakkija hadarangba. Darangba mitede olakkija inode. Idol-ko, idol worship-de ong·ja an·chingde Christian ong·ani ja·manode. Mite olakkiengama, inode olakkijawa. Indiba an·ching on·tisa nie nina, an·chingni context-o idolatry-ni maiba objective-ko niskana, characteristics-ko niskana. Chong·motan miteko olakkigiparangni characteristics-ko nina, an·chingo meliama melija. Niate niskana. Mitekode olakkija beben, bimangkode olakkija, indiba characteristics-rang an·chingo meliama melija uko nina. Da·ode mite olakkigiparangara indake agana, Isolko uigijagipa gipin jatrangni dakbewalrangko ja·rikpaana. Da·ode Isolko uigijagipa gipin jatrangni dakbewalrangko ja·rikani. An·chingba mitekode olakkija, beben bimang dakede olakkija. Indiba ua Isolko uigijagipa miteko olakkigiparangni bewalrang gita dakpanide an·chingoba donga. Mo ka·sara ripengrang, angni ma·gipa pagiparang, angni jonggipa nogiparang. Isolni kattarangna bate samtangtango nikgipa, ong·gipa obostarangchi salangako man·batana. An·chingba cholde cholniatpaia. Beben bimangkode olakkija, indiba Isolko uigijagiparang jekai daka, uamangni dokan dakao, uamangni business dakao, uamangni salanti janggi tanganio, kam galanio, office-o asongmitingo, jekai ong·a, an·chingba dakade dakpaia. School teacher-rangba ong·jamaina, student-rangba ong·jamaina, doctor-rangba ong·jamaina, minister-rangba ong·jamaina, pamongrangba ong·jamaina, deacon-rangba ong·jamaina, an·chingba cholde cholniatpaia. Ia characteristics-ko niate niode, an·chingba mite olakkigipaming apte apsana. Mo? Ka·sara ripengrang. Isolni kattarangna bate samtangtango nikgipa, ong·gipa obostarangchi salangako man·batana, characteristics mingsara. Mo, Isolkode nikjanigimin, ia samtangtango jeko nika, jeko dangtapna man·a, obostarang je obostarang sokba, uchi salangako man·batana. Uchi salangako man·batana. Anga iko aganengon Sastro skigiparangni giminba agana ska. Da·ororo manderangara jeko nikna man·a, ukosa ga·ade ga·sunika. Iano maiba magic-ko dakosa, mo miracle-ko dakosa, ga·ade ga·sunika. Name dake niode iara idolatry-ni characteristics-a. Jeko mikronchi nika, dangtapna man·a, uko bebe ra·ani. An·chingni Isolde nikgijagipa Isol. Uara gisikan ong·ana. Aro gisik ka·tongchisa an·chingara olakkina nangachim. Nikgija bebe ra·giparang an·sengana. Indiba an·chingara, an·chingni giljarango mangmangba, basakobade nikna man·akosa, dangtapna man·akosa, bebe ra·aia. Ian idolatry-ni characteristics. Mamungkoba dakna man·gijagiparangosa ka·dongbatpilana. Idol-ko olakkiode, me·gaprangsa, a·mangrangsa, mamungkoba, mamungba daknade man·ja uarangde. Indiba uno ka·donga, unan puja ka·a, unan olakkia, ukon olakkia. Da·ode an·chingni bewalrangoba indakgiparang dongana. A·chikrangde da·ona kingking sam skia, sam kal·aka, skal pil·a, me·mang, put, ingiparangming janggi tangrima. Da·omangba. Haida na·song joloba dongenggen. Aro uasan ong·aija rokom-rikit kattarangko knabea. Covid-ni somaioba sastroo mai kni ding donganaba. Ia kni dingko dim·e ringode namanaba. Ringtokama. Kni ding ame nitokama sastroniko knama knade. Jak songatini knamo knade. Knatokana gimikan. Haida saoba saobade ameba nibebenggen. Me·chikrangni sastrode dongaba dongtelenggen. Chingni nokoba inoba kni, inoba kni dakaia. Angni jikgipa donga, angni manigipa donga, aro angni demechik donga jikona. Mamingkoba dakna man·gijagiparangkosa ka·dongpilana. Walo be·en ra·angode, bijak ra·angode, maiko ra·chapana na·songara? Maiko ra·chapa? Dal·ikna. Aro anggal. Anga aganengachim, ia jal·ik, ia anggalosa an·chingara ka·dongama. Kni dingosa. Ia dakgipa bewal aro Isolko uigijagiparangni characteristics mo, meliat, uamangsan dake dakachim. Uamangni dokanrango tegachu bijakrangko, jal·ikrangko kade donaba. Nikama? Maina, nazar na lage, gipinrang dakode nojor nangjawa, uni gimin. Beben anga memangrangni gimin, putrangni gimin, miterangni giminba anga study ka·a. Uamangni weakness-rang dongade donga. Chong·motan saobade, badiaba memangde, mitede, rasin gipokna kenana, badiabade, karina kenana, weakness-de dongainaba donga. Indiba an·chingara uarangosa ka·dongpilade. Bi·sa atchiode inon dakgipao mikkingo dal·e tokata. Mo? Kajol. Maina tokatana ukora? Nojor nangjakan. Saniba mikronde mikskal dongana. Nojor nangana. Sani idea iara? Nojor kattan sani? Hindurangni nazar na lage. Kajolsa chokatna man·ama bi·sakora. Tari ia characteristics-rangko niate nibo, mamungkoba dakna man·gijagipa anggal, kajol, rasin gipok, tegachu bijak, kni ding, jal·ik ingiparangosa ka·dongama. Ian dakgipa bewalrang an·chingo dongkuenga ong·ode, an·chingba idolatry-o napjokai. Mo ka·sara ma·giparang, pagiparang. Isolko am·chengani pal, Jisu Kristo angon donga ong·ode, ia memangrangara mai mangmangchim? Angna rasin gipok nangkugenma? Anggal nangkugenma? Skango anga angni ade mangona ibara, Kujikuraona, angni skulo napengmitingo. Attamo angara be·enrang sa·dikaha. Uno adeara na·ade nojor nangasakonde, ine mina sam on·aha. Dike ming 100-ni samna uara. Uko ringode bao skal, bao nojor mamangan man·de man·jahanani. Uko angna on·aha. Salgipinode anga namaba namkalaha. Maini a·selan saa anga uichipjaha. Ja·mano Turachi angosa anga gisik ra·aha. Ade mangona re·baima angara salo badminton kal·aro kal·grak mo. Kal·ronga dongja utaha. Badminton kal·ode pangnan saronga mo kal·chengode. Uni giminsa saa dane angara ja·arang, ia jakprakrang sa·dika. Ban nojor, ban mai. An·chingara unon dongkuaia, mo ka·sara ripengrang. Mamungkoba dakna amgijagipa, chong·motan senseless, foolish ong·giparango pangchakana. Aro iarangosa ka·dongana. Indake ong·enga ong·ode, an·chingba idolatry-o napa. Mite bimangko olde olakkijaenga, indiba mite olakkigiparang jekai dakachim, ukon dakade dakpaenga. Uni giminsa aganenga bilsi 70-o Jihudirangko skianiko on·aha. Jedakode uamang ia dakgipa ka·donganirangko done Isolo ka·donggen. Uni gimin an·ching ia somoio an·chingba skie ra·na, ia an·chingni mite olakkianirangko donemingna Isolo chu·gimik ka·dongna. Isolo bebe ra·ani ingipara tongsa ong·na nangjaba, mo ata ong·na nangjaba. Indakeba cholnia, indakeba cholnia ine da·chanchi. Isol ma·sichakaia ineba da·chanchi. Isolde sanalgipa Isol ong·ana. Gipin Isolko, gipin miteko olakkianiko ua namnikjachim. Hai niange nina. Israelrang gita an·ching mikkango mainiba bimangko olakkijanaba gnang. Indiba miteko olakkigiparangni dakbewalrango man·chapanirangde dongchongmota. Ge·eta ming 10-oba ian gnigipa ge·etani ong·a. Every person is serving God or gods, ine agana. Darang mandean maiaba Isolnade dangdike on·engana. Tanggipa Isolna dangdike on·enga, ong·jaode na·a mainaba dangdikede on·telana. Ne, gisik ra·bo ne, gods ai chongipa Isolni gimin da·si pringoba aganengachim, Isolrangni gimin, ua Isolrangnade, na·ade dangdike on·telana. Na·ade nang·ni Isol ba Isolnan dangdike on·tela. Badia Isolna dangdike on·a, uasa sing·anide. Unikode agana, every person is transformed into an image of his God. Na·a je Isolko mongsong daka, ugitan ong·de ong·rorogena. Na·a anggalkoan Isol daka ong·ode, na·ade anggal pil·de pil·roronggenaro. Anggal pil·rorongako miksongjaenga, indiba nang·ni ka·donganirangde, nang·ni pangchakanirangde, anggalonan sokade sokangaigenaro. Uiengama? Na·ara skal, me·mang ingiparangon gapchipbaia ong·ode, nang·ni janggi tanga gimikan. Nang·ni janggi tangaode uarangan gapde gapchipbaigenro. Mijao chingni nokona nono bi·sa saksa re·baaha poraina gita. Chingaba nang·ko dakchakna, na·aba chingko dakchakbo inemna rimbaaha. A·bachenggipa attamo anga bina agane on·aha. Ino saksan tuna kenama kenjawa na·ara inemo room ge·sako on·aha. Unon nonoara jaja jiji dakaha. Unon anga aganaha, kenabe, inode me·mangba dongja, mamung namgijaba dongja, pamongni noksa iade, inemuna. Me·mangba dongja inode, inema anga bina agane on·aha. Me·mangba dongja, pamongni nok, Jisusa donga. Cha·ugiparangba bang·e i·bajawa, maina gam jinan dongja, inemna anga agane dingachim. Uni gimin kena nangjawa, suk ong·e tubo, inema. Basakobade an·chingara, an·chingni nokrangkon me·mangrangna, putrangna wate bon·ai jokona. Bi·sarangko da·oba kenatenggen. Gondalo chide me·mang donga inemna. 100% ma·giparang ka·dongenga. Chong·motan andalgipa chide iangnabe. Beben bi·sako kena aganenga, kenatna gita. Indiba andalgipakode me·mangnan biap on·kuengaro da·oba. Uiengama? Ua wa·a ja·pangchide iangna on·ja, wa·a ja·pangkode mitenan biap on·kuengaro da·oba. Uiengakon momo? Me·mang put iarang gnangan janggi tangode, na·a indaken ong·roranggenro. Nang·ni bi·sarangba ikon man·riken, na·a an·tangba ian andalanan kenkuaigen da·oba. Me·mangnan biap on·a jokona. An·chingni giljarangoba basakobade Saitannan biap on·kuaia jokona. Biap on·genma? Magic dakna inemna Saitanko okamkuaia jokona da·oba. Badiaba, badiaba ma·malrangni giljarango maina possess ong·giparang bang·a. Anga chanchibewale niengachim. Giljarangon possess ong·tokaia, evil possess. Saitan napa inggiparang. An·chingni giljarango maina ong·ja? Chanchie niama? Maina possess ong·tokja da·o? An·chingara biap on·ja Saitanna. Gitel Jisukosan mongsong daka. Gitel Jisukosan olakkia. Saitanna biap dongja. Basakobade an·chingara niken ong·ruranga romo. An·chingni kamo kattao. Je Isolko olakkia, jena biap on·a, ugitan ong·de ong·ruranggena. Mona na·simangara. Angade angni depante demechikna ma·mang saloba namgijarangko aganade joton ka·a. Aganjana gita. Me·mang, put, skal inggiparangkoba aganjana joton ka·a. Beben noksulrangni bi·sarang re·bao basakobade aganaia. Idea-de dongaijokko mangoba angni bi·sarangoba. Indiba Isolni ka·sachi uamangde ku·atogija kattarangko man·ade man·paja. Pamongni noksaba mo, pamongni noksaba. Angni noktangode anga an·tangan decision ra·a, love songrangko, secular gitrangkoba wate on·jawa ine mona. Uni gimin angni jojong nonimangde secular gitrangko da·ona kingking man·ade man·paja. Saoba saoba noksulni re·barang, noksulni bi·sarang re·baa gisepo uamang ripengni burisan giparangko ring·a, uno man·a am·a angni nonoba indiba anga beng·e dona. Nonode git ring·na namnika, git ring·chipchipaia bide mo, jekoba jakoba. Anga bini git ring·arangko pangnan knatimrike nia. Bini minganggipa kattarangara pangnan jokata, Jisu, nama, ka·sara inggiparangkosa ring·ade ring·a. Maina uamangara ku·attogijagipa kattarang, ua pagolrangni kattarang, uko wate on·pajachim. Anggita ong·tokbo inede aganjaengane, example-nasa aganenga. An·ching je Isolko olakkia ugitan ong·de ong·ruranggen. An·chingni dedrangrang, an·chingni ku agananirang, an·chingni chanchianirang, an·chingni noktang. Indiba ia senseless, jean maming sense dongja, maming kam dongja, uarango da·oba ka·dongkuaenga ong·ode, da·oba pangchakkuaenga ong·ode, ong·de ong·rurangaigen ugita. Aro uasan ong·aijana, mankind creates and forms a structure of society in its own image. Na·a jeko namnika, na·a jekai ong·a, ugitan society-koba, mondolikoba pil·de pil·atgenna. Ministerrang tangkanasan tangka daka ong·ode, society gimikan tangkana tangka dakaigen.